Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. 2026 ning March shata 30, lamu kap shata Ra ta, 13 hpung ang shana buga shiga ni hpe ngai Shadang Tsup Myu Htoi kawn ji shana sa wa sa na re. Laiza Mulum kata ya aten lam hka hkawng gram nga ai majaw, lai lam kaji mat nna, mawdaw saingke chyat ai manghkang hte accident ni ading ding byin nga ai re lam mu chye lu nga ai. Muklum kata accident byin ai lam yawm wa hkra, mung shawa n nga, magam gun n nga yawng masha law ai hte, mawdaw hte saingke law ai majaw, hkawm sa hkawm wa galaw ai ten, mawdaw gau hkang tara hte maren, jaw jaw hkawm sa ga, saingke hte hkawm sa ai ni mung, baw chyawp hkying 9 hte hkrak, gau hkang tara hte hkrak hkawm sa ra ai nga nna, Laiza Muklum malik du, du jum Maji La Ring ya na zawn tsun ai. Anhte mung shawa ni, ndai Laiza Muklum kata gaw, mung shawa ni n nga, magam gun ni n nga, sadi sahka rai na, hkawm sa ra hku rai nga. Tsun mayu gaw, lam kaji ai, masha law ai, mawdaw saingke law ai. Dai hpe anhte shi a lam jaw jaw hkawm sa hkawm wa hta mung i, shi a lam tara jaw jaw hkawm sa hkawm wa ga, rai na, hkawm sa lam hta, saingke hte mi hkawm sa yang hkawm sa, shi a baw chyawp hkying 9 hte hkrak rai na, atsawm rai, shi a lam tara hte hkrak, gau hkang tara hte hkrak rai na hkawm sa ra ai. Ndai kaw gaw, ya hta tsun ai hpa, anhte mung shawa hte magam gun hkrai re ai majaw gaw, hkan nang hkan sa na, ndai nkau mi gaw chye nga ninglen tim, matut nna, mawdaw gau ai ni hpe mung, gau shadang hte chyang shadang masat da ai rai nna, masat da ai hta jan nna, shachyang gau ai rai yang, seng ang ai kawn, sadi jaw, ta masat htu, dam kayat ai lam ni mung galaw nga ai re lam matut tsun ai kaw na chye lu ai. Laiza Muklum kata lam gram taw ai majaw, lai lam kaji mat ai hte saingke mawdaw grai chyat wa ai majaw, accident ni ading ding byin wa ai lam nga ai re. Dai majaw, mung shawa ni mung saingke mawdaw gau hkang tara hte maren, sadi sahka let gau hkawm sa na lam, tsun sadi jaw ai lam ni mung ding yang galaw nga ai re. Jaksau manu grai rawt wa ai majaw, hkrunlam manu ni rawt wa ai hta, Pachyina hte Puta-u hkrunlam manu mung lani hte lani grai rawt wa ai lam hkrunlam hkawm masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten Pachyina ginra hta sau li ta mi hta, kyet, mun mye 7000 grup yin hte mari lang ra ai majaw, mawdaw gau hkang ai ni hkrunlam manu ni bai shatsaw ra mat ai re lam sagawn chye lu ai. Lai sai aten gaw, Myitkyina Puta-u hkrunlam manu gaw masha langai mi hta gas 30000 daram hte hkawm sa mai ai rai tim, ya aten gaw masha langai mi hta gas 50000 grup yin hta la ai re. Ndai zawn, Jaksau manu ni grai rawt wa ai majaw, Myitkyina hte Puta-u hkrunlam mawdaw gau hkang ai ni, nkau bungli gan hkring mat ai ni nga ai re nga nna, mawdaw gau hkang ai ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myitkyina Puta-u nbungli mung pat da ai majaw, hkrunlam hkawm masha law malawng gaw, mawdaw hte hkawm sa hkawm wa galaw ai she law mat ai re. Kun rai htaw shalai ai hpe, mawdaw lam hku grau n-gun dat mat ai majaw, ya na zawn, Jaksau manu rawt nga ding yang gaw, hkrunlam hkawm na grai n loi mat na masa nga sai nga nna, hkawm sa hkawm wa mung shawa ni tsun ai hpe shi sawk Mai Ja Yang Shalum shiga jaw da ai re. Sitkaw Mashin Dap bai up hkang ai Sam mung, Tibaw, Kyaukme ginra kata mung mare masha ni hpe mara kata rim woi la ai jahkring hkring galaw nga ai rai nna, lai wa sai 2025 ning November shata hte December shata hta rim da hkrum ai mare masha marai 23 hpe ya ten du hkra bai dat ya ai lam n nga ai re hpe na chye lu ai. Sitkaw Mashin Dap ni kawn mare masha ni hpe rawt malan hpyen hpung ni, PDF ni matut mahkai galaw ai ngu ga baw hte mara kata rim woi la ai lam galaw nga ai re lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Sam mung, Tibaw, Kyaukme ginra mare lawk kata hkan, Myen hpyen gumshem dap ni shani shagu ngu na shamu shamawt hkawm nna, shanhte hte hkrum katut ai ni hpe gaw rim woi mat ai re. Rim woi da hkrum ai mung mare masha ni kaw nna, sak kaba sai dinggai ni hpe gaw bai dat ya ai rai tim, asak naw ram ai ramma ni, lawa ngan ni hpe gaw bai n dat ai sha, shanhte hpyen magam gun shatai kau ai re lam matut sagawn chye lu ai. Sagai Bu Talin Myu, Ngapayin mare na Tsi Jaw Gawk hte Tsi Pa Chye mare hta Sitkaw Mashin kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai masum asak si sum mat sai lam na chye lu ai. Hkang mung, Palatwa Myu, Chyang Chyawng mare hta bawm jahkrat gasat ai majaw, ginra masha marai sanit asak si sum ai lam nga ai. Kayin mung, Hpalu mare kata Sitkaw Mashin kawn darung hte bawm jahkrat gasat ai majaw, mung shawa dum nta nkau wan hkru hten za mat ai lam chye lu ai. Magwi ginra, Myai Myu, Kannet mare kata na mung shawa ni a manu dan arung arai ni mya la kau ya ai lam ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Tiningtari, Tayet Chawng Myu kata na laika sharin jawng hpe bawm jahkrat gasat ai majaw, laika sharin jawng wan hkru hten za mat ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga.